Ha? Just wait and watch. Kelong cheng ok lo de la ho, non si kecheng chop lang apot to. Hello everyone, welcome or welcome back to my new vlogs again. I hope nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning thelo. Neli sitame mesen lang, arni ding olo nanglitum aphan neli vlogs akimi nangvanpi thekthepinlo. Akopi athema ke nanglitum chinilo tahai lo. Neli vlogs langver atum ke chiniji. Neli ok kerengno masi neli vlogs akimi nangvanpi thekthedetlo lasi. Pini abangke non adap phrang non apor 5:30 AM vet lang. Lasi neli non hem pen kebarlo, lasi neli pini kopi pisi keklem ma, kopi pisi keklem ponji ma nanglitum aphan neli nangpaklang pon ikpo. Tangte pini a-vlogs le pangcheng ponlonang. Lahai ke nelitum a-colony a-view lo, lang pon iktha, lake irrigation colony lo. Lumding Road along first irrigation colony angse lo, lahai ke quarter lo, irrigation quarter. Lahai kadokave sitame irrigation a-quarter angse lo. Non abangke neli, nepei sitame ha rit si do, lasi neli rit kedamji pusi chesik-etlo jo. Gari sitame start-etlo. Ne inutvet si damji bo, ne jirpi inut aphan hang ponji, elang nangdun unji ne un-e ne athema non apor sitame do-e lang, non si 5:30 vet lang. Tangte mo hadak le chetong nangthunang. Non ke ne 5 kilometer along an nangle-etlo, ladak pinu atum adukan along pen breakfast aphan nam pon lang pu. Pinu lo lagi ya. Paratha bonai longlo, paratha special je. Hello everyone, non abangke nangle-etlo jo. Kai vangver tovar pen ke vangno dak lilo, arve kejang amat pu kaprek tovar pensi vang. Dambomlo jo. Mo ho Mendu along le chetong dam abang de ente. Dak pen nelitum arit a-view nangpaklangpo de. Lele lang he, sita nangpaklang ponpo. Ta ho la, aber ke hai kebai tang ancholo lapen ho la ke nelitum a-Mendu lo. An adap phrang, adap phrang nanglerok, nepei ta manghu hakji bon. Mate manghu heji de pine vangji pu than kethan he di sitame. Usually ne thurder pikpik. Sitame pini adap phrang 5:30 pensi nangkebar, non ke dukan hai nangkepu apot 6 bak dopo bon, time cholangledetlo jo. Manghuji ne manghu he ne, surprise ne surprise re ne de ha. Pai atum ekam keklem thuloklo jo. Pi ha? Nangchiji man nang dap oi pu. Kelak ke soleng nangkarlu jo. Mo pen ma itu. Bo. Pinu aphan phone nangkuri lang pu do ni. Ma pinu? Nang pinu kuri aphan vantha pu he. Vangve bo. Ha? Vangve bo, bari ha nanghanglo, kam do pu vangdun de. Lak ong nangle-etlo jo, nepei te kam keklem thuloklo. Pilo chonang to adap phrang. Choche lang, non ne icho ba bang nang ya nang pum ha chimur me lang he. Ne portha van, portha chodam abang dante. Thalang de. Ingsam hek po thalang nang nelu. Ingsam hek de chono dak po bon plep plep po. Abangke jo, hem arlo an vangthu-etlo. Apor 6:51 lo jo. Hala dak hotel along nangkevur amat der arelo. Lasi non abang nepei atum pen breakfast kuri rapet po pulo. Ne hadak pen kevan ahormu do mati di la breakfast kuri rapet po. Breakfast kuri po de jo, paratha. Netum abang athom lo jo, non breakfast kuri po. Netum mesen ma? Non si kang dek chot ne, man pachiruli po de la pha de, la paklang po. Bai. Nang mehang kang hoi lo pu. Yo lang che. Ju. Ju lang tha. Si theklong lo. Oh. Chechar atum ta nangle-etlo de, chechar game pathu lok jo. Pini thuke rit long aluhi dopik, ne paklang ponpo the ani chopo pulo. Kali Diphu pen. Lo, lo nangpo, lo. Diphu pen aluhi kevang jo laga Diphu sor lo. Diphu sor le. Plate pen le ahe ma. Pu ta aluhi dopik ke pini ke. Chamari aso Guwahati. Pi hana sor ha? Chamari Guwahati. Guwahati sor. Kali dei Karbi Anglong Chanmari aba. Pi ha? Karbi Anglong Chanmari abang, cuma pastor coba. Cuma dulu, boleh. Birti ta nangle lo dei ya, chepatu lipo lake, amehang chidip lipo. Tilo. So bepi ke thera kajur do. Tilo. Di chicha? Gim pathu. Koson lo rit long do mesen ma? Do mesen. Chichar ke? Chethan nai. Pi ha? Pi ha chichar baba? No, no. Hem dampo ma? Damnang dei. Chichar aphan ingki phule ke man ong long ke lasi dono o pulo hem dam angtung ong lo ke non along chete damnang dei se. Chokbo. Chok ma chokche? Dampo di. Arnisi rit kevang ahut hala bap ajo along, dovai kihi apot thilo ma thithelang ma la lang damnang dei. Arnisi dovai ke-ap ajo lo lake ekdom jo thilap lo noi ketak an chalo. Chichar atum pen. Clear bon nangkejui dunlo thoyo kam chepatang serak rak ma. An arni keso ta. Non lo me nangte rit lok lo di do. Do mesen din ta he. Sok idun me dunde. Dunde. Chahoi le dunde de. Oh. Mo idun nang de. Do lang ke. Yes, hello guys, lason lo yo sok chili ke. Phutang lo labang ke, ke lahai abang ke, ke-etang ajo lo yo. Sok ke-etang ajo lo. Dolang hala an. Dak ta chu sok kepari, sok chili kepari ajo lo ladak ta. Arong ding pipik an lo. Koson lo nangtum me ha, lak ma lakle ma. Non bang ke neli latum aphan photo tuli bom yo. Cholo nang lang tuli bompo. Kolo. Pi akam nang sandal var chor ni chicha. Chum dam da. Chum dam nangkok lo jo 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 chicha. Suno. Long lo ma? Oh. Pi hai? Practice ji. Practice ji. Pini ke ni ik. Ok, ok kiri ya practice ji. Kolo so fishery long bang lo. Da, da, dun nang hadak le. Pini ke netum si ok kiri. Pini ke netum si ok kiri ji. Pi hai? Oh. Champion atum si ni kipu champion, champion atum si pini ke. Ok kiri, kai kai ri biar bang ai, nepei mati bang dun de, o athak si do. Just wait and watch. Life pen first time ajal kevar ko-an tong ok long ne de ho. One, two, three. Kelong cheng ok lo de la ho, non si kecheng chot lang apot to. Nang langdun bom, ekdom dopik ma ane laso balting pleng kai bon yo. Jo, ni ik kepa, kepe ni ok lo. Pa. Kapal hita face lo. Lang ong, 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 ong. Char pu bang oyo. Chichar pu bang tha. 3 baji kai lo ma basa. Baji kai lo. Nang kat doi. Opo bang jo jo. Wah! Nang doi nai puken. Nang doi nai puken. Ready lo. Bego to. Bek pinang ke. Dang oi. Tapuno. Hem dam bo pulo non bang ke yo chichar pen bahai ni. Mo chichar. Mo pen ni ik pen kitura ok lo yo. Nong vege la lo. Hello everyone, non abang ke hem si dolo, rit pen nanglerok pen ekdom mek kejang, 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 imek ana kanghu phap lo jo. Lasi pini a-video ke neli non ladak ansi pajutkokpo pusi nening mathalo. Chorolo nanglitum kadokave aphan seme neli video non kecheng pen kejut an nangkelangdun apot. Lapen ke isi lam, non pen ke neli video seme upload verpo. Ne ok kerengno seme melo apot nanglitum aphan seme chorolo, nanglitum neliphan arnam nangkardom pi pen ajok neli keso seme kemepon apot nanglitum kadokave aphan seme choro parpiklo. Tangte mo akimi a-video along le chetongthu lonang. Bye bye.